Rimchaksoa, ripengrang ia gital vlog video-na. Da·o na·simang angni jakasichi saksa mandeko nikenga. Bini bimingkode aganatnan nanggijan mikkang bimangko niken ma·sitokaenok. Indiba mo ian ong·rongbewal gita, video-o agan rongbewal gita. Ian darang gipin ong·ja. Namen mingsingbegipa Christmas gitrangko ring·gipa Mama Martin K Sangma ong·a. Chinga da·alde bini songona robajok, indake da·o bini noko wal·timchake asonge golpoe alape on·tisa somaiko re·atenga. Bilongen kusi ong·bea da·o mama baksa grongna man·anina. Skang chonchon miting somaio ia kimko kimko dokanko songni damako miting gitrangko cassette, ia audio cassette-ni chasongo kna mitingode chonchonenga aro gallon-rangkosa an·tangtang dama pinge mingna mamani gitrangko ring·en noksam nokgil noksul noksaoni nokgipinona re·e sroke rorongachim. Mikkangchi dakgipa mandeko gronggen ba apsan asonge golpo rimna man·gen ine chanchianirangde gisikonan nabajachim. Banoni manderan dakpile git ga·sue ring·na man·a inesa ma·siachim.